warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bapak Ibu sekalian, ri lalenna iya wenniewe, sebenarnya ko melo'i ikaitkan sibawa keadaan e, berkaitan dengan perputaranna wettue, iya makanja menjadi pembahasan, iyanaritu masalah hari Asyura. Nasaba parelluki upangolongeng lebbi maddiolo makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala natetapkangngi tassiddie sewwa-sewwa de napada. Engka aga-aga naistimewakan Puang Allah Ta'ala, baik itu waktu maupun appancajiangenna, baik itu masalah tempat sibawa keadaan. Jaji de napada. Engka paham makkokkoe makkeda kita tidak boleh mengkhususkan sesuatu. De nawedding lai khususkan. Karena katanya Allah tidak mengkhususkan. Padahal istilah ini sangat keliru. Ko to mabbicara ayat, siaga surah napaturung Puang Allah Ta'ala? 114 surah. Tapi engka surah ri lalenna 114 itu dikhususkan oleh Allah. Termasuk surah Al-Ikhlas. Itu dikhususkan, Pak. Surah Yasin itu khusus. Memiliki keistimewaan tertentu. Maka itu surah Yasin qulubul Quran. Jantunna Quran. Bahkan Syekh Hariri itu yang salah satu ulama yang hidup tanpa jantung. Jadi kurang lebih hampir 10 tahun degaga jantunna, tapi masih hidup dan berdakwah. Ya, ko menurut akal biasa tidak mungkin. Ya, tauwe na lega jantunna mate toni. Tapi ulama ini tidak. Dia tidak ada jantungnya tapi masih bisa hidup sampai lebih 10 tahun dan keluar berdakwah. Ketika ditanya, aga passabareng na engka degaga jantunna tapi masih hidup? Dia mengatakan, "Saya pakai jantungnya Al-Quran." Jadi, kega iyaro surah Yasin. Aga nara'na pau? "Saya tidak tidur di malam hari setelah matahari terbit kecuali membaca 100 kali surah Yasin." Iya, jadi kasiratu nabaca Yasin dalam satu hari. Tapi dia bisa hidup tanpa jantung. Karena dia menggunakan jantungnya Al-Quran. Itu. Makanya termasuk surah Al-Ikhlas. Akkatellumi ibaca naseng Nabitta. Itu menyamai dengan menghatamkan Al-Quran. Itu khusus, Pak. Ayat kursi, dari semua ayat yang engka ku ilalenna Korangnge, cuma ayat kursi itu yang semua dia tunjuk adalah Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu zinatu wala naum. Semua dia tunjuk adalah Allah. Jadi itu makanya itu istimewa. Suratul Kahfi itu bagus. Kita baca. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi nakhususka Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mapalai, maka dia tidak kena fitnatud dajjal. Itu khusus itu. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Eganna ayatna Suratul Baqarah. Kenapa dua ayat terakhir ini istimewa? Karena ya ku iyaro tabaca, maka de naganggu ki jing sampai pagi. Kemudian At-Taubah, dua ayat terakhir, itu laqad ja'akum, itu istimewa. Nah, makanya ini berkaitan dengan Al-Quran. Berkaitan dengan masalah tempat. Iyatu tanae de to nasembarang, Pak. Makanya orang tua kita itu dia ambil dari para ulama. Makkeda iya ko meko bangun masigi, aja nasembarang onro monroi mabbangun masigi. Walaupun semua tanah itu bagus, tapi engka tu onroi-onroi naseng tau panrita, iya ko monroiwi mabbangun masigi jaji. Nappa ni de nappa ngewa te ko tu ilalenna. Pa iya nengka masigi nappa ngewami te, yarega bangungi masigi nasaba sisalai, tabongkara bawanni. Apa engka masigi nabongkara Nabitta gara-gara tau sisala mabbangun masigi. Iya ko engka masigi ibangun nasaba ammulanna tau sisala, aja patterrui. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko matterru, iya tu toli sisalai matterru. Ini. Jadi engka tu masigi riwayatna nabongkara Nabitta. Makanya nengka masigi toli mappangewami te mabela barakka ko tu. Apalagi ko imang sibawa pegawai sara Korea Selatan, Korea Utara. Itu jadi masalah. Ini. Ini masalah tempat. Kemudian waktu. Lalenna sitaungnge mabbicara ulengngi. Ada empat bulan haram. Itu istimewa, Pak. Nasaba orang yang melakukan ibadah di bulan haram, itu pahalanya besar. Iya sienna uleng haram ewe, nabagi si Puang Allah Ta'ala. Engka si istimewa ko ri lalenna. Lalenna sitaungnge ada yang istimewa itu. Kega malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban. Malam 9 Zulhijjah. Malam 10 Zulhijjah dan malam 1 Syawal. Dan setiap malam Jumat. Itu istimewa. Narekko melo ipake millau doang. Nasaba makkeda Nabitta, iyanaro wenni nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala dan tidak tertutup sampai matahari terbit. Iya ko meloki millau doang, maka doa pasti tembus ke aras. Nasaba de natattutu pintunna langi. Iya. Jadi ada waktu itu memang istimewa. Ko meki pake millau doang. Agi-agi meti lau, maka minta di situ. Karena doa itu langsung tembus. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala, utarima paddoangenna. Tapi doanya akan tembus. Kenapa? Karena pintu langit tidak tertutup. Nasaba engka tu tau millau doa de naliwengi langi pammulang. Narewa paddoangenna. Tidak akan terangkat. Bahkan ada ibadah salat, pahala salat itu tidak meninggalkan kepalanya kecuali hanya sejengkal. Tidak bisa terangkat. Tapi engka nengka wettu nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala. Siapapun hambanya meminta, maka itu akan tembus. Itu tadi, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal, dan malam Jumat setiap pekannya. Cuma iya wenni Jumat engka tau panrita makkeda tidak selamanya. Hanya ada waktu tertentu, tapi yang lain itu terbuka sampai pagi. Nah, kemudian kita buka di dalam Al-Quran. Alhamdulillah. Bismillah. Wal fajr, walayalin ashr. Walayalin ashr ini menurut tau panrita patafsire'e, maka itu ada 3 bulan yang ditunjuk. 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, dan 10 pertama bulan Muharram. Iyana ketiga malaki. 10 terakhir Ramadan itu mulia karena ada Lailatul Qadar. 10 pertama Zulhijjah itu mulia karena ada hari Arafah, 9 Zulhijjah. 10 pertama bulan Muharram itu mulia karena ada hari Asyura. Dan itu jatuh pada besok. Hari Asyura itu bukan tennia hari raya sempajang, bukan. Jadi hari Asyura bukan hari raya salat, tapi itu adalah hari raya kemenangan dan sedekah. Jadi, de tu gaga sempajanna Muharram makkeda 10 Muharram massempajang, tidak ada. Tapi yang ada perintah, yaitu 10-na Muharram, isuroki massidekka. Namo balancana bainewe isuro toki tambaiwi. Nah, idi biasa ko taleng idi baineta na ta 100 mi sebbu, pagennai 200 sebbu. Tapi kayak idi talengi ko baja baineta. Iya. Asinga ki baja bua. Pura massempajang subuh takabbini bapakna ke pasidekkamu. Anak-anak kita sedekahi besok. Mudahkan kita sedekah ke anak-anak, anak yatim, fakir miskin, mudahkan. Supaya magai? Nalomoiyangi Puang Allah Ta'ala dalle'ta sampai 1 tahun yang akan datang. Itu penting. Kemudian, sebenarnya, iyaro idi pada hari Asyura, sebenarnya yang diperintahkan adalah bersedekah. Tapi riasengnge massidekka maddupa-dupang. Engka tau massidekka karena uang, engka to tau massidekka nasaba mappanre. Tradisi masyarakat kita itu mabbuburu to. Bajana wettunna mappeca tauwe, meloe mappeca. Padahal sebenarnya iyaro pecae bukan hadis, hanya risalah. Jadi bukan hadis, tapi itu risalah. Magi na mancaji risalah, itu sejarah. Jadi dena pole okko Nabitta iyatu dasarna peca pitung rupae, tania. Nasaba engka hadisna Nabitta makkeda, siapa yang mencampur makanan lebih dari lima macam, maka itu adalah penyakit. Iya nengka anre na lima nasigaru, mancaji lasani iyatu. Na iya ko peca pitung rupa lebbi lima to. Nah, ini. Iya. Magai sitongenna, kan begini, menurut penjelasanna tau panrita, iya cukukengngi bahasi tentang kitta sejarah, makkeda iyaro Nabi Nuh, wettunna telleng lino, pas 10 Muharram, itu airnya surut. Iyanatu nakkeda, ipassalama'i Nabi Nuh pole ri atellengenna lino, nanakkalejjakengngi ajena okko puttanangnge, karena airnya surut itu pas di 10 Muharram. Mega tu Nabi passalama koro, iya ko nabahasi, bahasi, bukkai kitta-kitta sejarah, termasuk Nabi Adam itarima toba'na 10 Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara juga di 10 Muharram. Kemudian Nabi Nuh sandar perahunya setelah terjadi tsunami, itu 10 Muharram. Jadi mega. Nabi Musa ipassalama dari kejaran Firaun juga itu 10 Muharram. Mega Nabi passalama okko lalenna 10 Muharram. Tapi untuk Nabitta itu diistimewakan. Nasuroki Nabitta massidekka. Magai, makkedai Nabitta ri lalenna siddi riwayat, nanigi-nigi tau memberi makan kepada umatku pada 10 Muharram, maka seakan-akan itu pahalanya, sanrawe-rawe, pappada-pada, narekko napanrei sininna ummakku, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi niga na umma pammulanna Nabitta, niga pammulatta maselleng. Sibawa paccappurengnge mate. Sininna ise'na lino sellengnge, pada eganna iyaro tau tapanre appalanna, narekko mappanreki ko 10-na Muharram. Sehingga tau panritae, iya pahalae melo nalellu tauwe, sarekkoammengngi masyarakat bisa mendapatkan pahala ini. Ah, iyanatu ampai de nalarangi tauwe mappeca. Nasaba dasarna iya pecae pole okkomi Nabi Nuh. Nasaba pitung rupa anre napenre okko lopinna, wettunna telleng lino, na wettunna metti wae, cedde maneng mani anrena. Pada di makkeda ko maneng mani sunna bakuna monro pabberessenna. Cedde mani. Millau donni, katu ko korangnge, tellu lappa tu paddoangenna. Demi wappagurungngi ya ero. Tellu lappa paddoangenna. Iyana napake tau panritae ko mappanrei nakkeda, namutu tau 100, nakko de nasiaga munasu, namubaca mui iyatu, insyaallah genna nanre tauwe. Deni appaguru, Pak, manci tau sekke mana siki metu. Makkeda cedde nape inasu namo maga genna to. Nah, iya. Jadi, iyamitu doanna Nabi Nuh tu. Natu naturung malaeka'e podangngi Nabi Nuh, makkeda, "Pasipulu bawanni tu anremu tu. Nasui pegai waena." Kan makkiro perintana. Kumpulkan semua makanan yang tersisa, kemudian masak dan perbanyak airnya. Na iya kongka aga-aga, Pak, inasu na mega waena, mancaji pecai. Kan makkiro. Magi na pitung rupa, nasaba pitu memettomi anre nabawa napenre ko lopinna. Makkuamiro. Jadi iyanaro dasarna peca pitung rupa. Okkomiro mala dasar ri sejarah minonro iye. Ah, magi tau panritae de natteangi te mappeca. Iyaro tau panritae makanja kali-kalinna. Makkeda kega ku ilalenna agamae wedding makkamala tauwe de na tidak bebat, tidak, istilahnya de na mancaji beban, de na marejjing. Oh, ternyata pecae de na siaga ongkosona. Iya nengka kaluku sibatu, golla dua batu, werre pulu sitengnga litere, lima tau dena napura iyatu. Ah, iyanatu nakkeda appecano. Nasaba iya ko melo i mappanre, dena iya manenna tau mullei. Tapi iya ko mappecai, manessa. Cedde mi ongkosona. Kalukue 5000. Ha, 10.000. Gollae 20.000. Nappa werre pulue 10.000. 30 mi sebbu, 40 mi sebbu. Manessa na lima tau dena pura iyatu. Ah, okkoniro nasaba makkeda assidekkako, appanreko. Yang kedua, nasuroi Nabitta mappuasa. Nasaba ternyata iyaro salah satu tanda kesyukuran itu adalah puasa. Nabitta esso ajajiangenna nappuasang, nasukkuruki esso ajajiangenna. Wahyu pertama turun, Nabi puasa. Iya tosi di ko to masukkuru, to manre. Di? Jadi, istilahnya agaro ya, maderri ka tia makkeda, iya ko Nabitta sukkuru mappuasai. Nasukkuruki esso jajiangenna, esso Sining, napuasangi. Dia bersyukur karena Nabi diselamatkan pada 10 Muharram itu sehingga dia berpuasa. Napuasangi nasaba okoro Nabi passalama. Jaji tanda kesyukuran Nabi itu puasa. Ya to siatu di biasa ko to lulusu pegawai tappa to mattraktir. Gitu. Engka gaga berhasil tappa, wah, mappanre. Ternyata makkeda, iyaro ku ilalenna agamata, ternyata memang engka pahala matanre ladde, namaitta ilolongeng. Iyatu mappanrewe. 40 essona nappa paja pahalana lari. Itu mappanre, Pak. Jadi, iya ko engka tau tolli lao massempajang ciddi wettu, nappa laoki traktir itai ciddi. Iya ko memang bila pahala ta iya tu de baja maddapi tu apalana sempajang. Apa iya mita lolongeng pahala ko massempajang ciddi wettu, iya nassempajang barikuna nama tedde tolli si de talolongeng. Makkiro, iyo po mappanrewe, ciceng mita panre tauwe. 40 essona tu de napaja nillau dongengi malaeka. Jaji engka tu ciddi sunna, Pak, nallupai tauwe. Kega sunna mentraktir. Iya. Pak, biasa iya. Jadi tau sogi-sogi ko tamaki warungnge nangka tita tau kasi makkedai tau macipi-cipi duina iye. Weddingi bantu iye. Takabbi ni pabbalu e. Kokkui pabbalu basso e takabbi makkeda, tawajara tu, bajara toni ero. Iya. Jadi, dena mereka aja nih poda, to madde pa matu. Ya, passidakka itu seperti itu, bersedekah makanan. Jadi, iyaro nasuroang Nabitta sitongenna, nasuroki mappanre, nasuro toki mappuasa. Nasuroki massidakka, Pak, iya ku ipanrei umma'na Nabitta koro, pada ko ipanrei sininna umma'na Nabitta mappamulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyanaro melo pahala melo lolongang, iyampai isuro te mappeca, mabbuburu. Tapi sitongenna idi tau sogie aja na tappeca. Do, tau kasie-siemi suro mappeca. Apa cedde modala'na, na mega laona, masawe istilahna. Mega to tu tau sogi lao to passappa lo kalolo. Maccio topa manci tau kasiasi. Gitu deh. Iya di tau sogie, appanreki, ha. Aja na makkeda, magampang mo tu. Nasi dos. Appabukaki itu pada 10 Muharram. Itu kitu monro tu barakka'na. Iyami ko mappuasaki ko baja ka bajana. Sitongenna ji essoewe to mappuasa to. Disunahkan puasa ini adalah hari Tasu'ah untuk menyelisihi orang Yahudi. Kan makkadami saba, Pak, mappuasa Nabitta ko 10-na Muharram naseng. Namuji Yahudi napuasa tu, ya Rasulullah, de toga na to pada. Makkeda Nabitta, iya ko malampe umuru'ku dapi Muharram tau peameng. 10-na Muharram, wappuasa ti aserana. Tapi dena nasempa nadapi Nabitta namate. Tapi purani napau, makkeda ko malampe sunge'ku dapi tau pema wappuasa toi aserana. Iyanatu ampai disunnahkan puasa pada sembilan. Tapi makkeda to panrita de to nasalamana asera. Namo 11 na yonroi mappuasa de to namarigaga, yang penting de napada. Engka makkiro, engka natu, engka to makkeda de, aserana mi napau Nabitta, aja natappangewangi puasa bawanni. Itu, makkiro. Tapi na makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada 10 Muharram, maka saya doakan, mudah-mudahan Allah menghapuskan dosanya selama 1 tahun. Pasussu dosa tu sitaung. Jadi, iyanatu yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Ento, umuru cedde tapi mabbarakka. Kega nero termasuk iye. Mappuasangngi 10-na Muharram. Kasi tau dosa isussu to. Termasuk engka je tu ibadah. Ciceng mi jama tapi mega palanna, matanre istilahnya lama hitungannya. Termasuk soal pajak sunnah awwabin tu 12 taung ittana. 12 tahun lamanya terhitung sholat. Na iya tu ko tajamai lalenna sitaungnge tarekeni 360 esso lalenna sitaungnge. 360 ni kali 12 taung. Ko sitaung itajama sempajang sunna awwabin, nappa yaddampengi topa dosa 50 taung ettana. Iyanaro yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Nasaba megai nilainna umuru'na. Iyanatu namassu haddesa. Umur yang pendek tapi barakah. Daripada malampe umuru'na tapi mega kalasinna. Nah, iya. Apa namotu sahaba'na Nabitta, Pak, Bu, engka manetto keistimewaan-keistimewaan. Biasa tu idi engka makkeda, narampe gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad wenni okko Al-Urwatul Wusqa. Penjelasan tentang istilahnya ucapan-ucapan sahabat sampai malaikat Jibril, sampai Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, memang setiap manusia begitu. Wingerang ladde ero engka bonoki gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, itu adadul muhakkamah, bilangan yang penuh hikmah. Sappa-sappa iyaro kitta na bo'na ro bo haddese. Tapi engka maneng koro 77, 66, 55, 44, 33, 22. Jadi makkeda tellu tau napassalama Puang Allah Ta'ala, tellu tau de natama suruga, tellu amalan nasabari tena turungi barakka. Iyaro naseng bilangan 33. Ya haddese maneng iyaro nala. Napasipulungi, engka pitu-pitu, engka rua-rua, engka peppa, engka lima-lima. Dan ulama dulu kita pakai itu. Jadi mesti memang ke prinsip-prinsip makkoro ipake. Makkeda de, engka toi dia kappui makkeda de. Iya pa namanyameng sedding narekko tuli mappanre ka asosso atau massidekka ka asosso. Jadi engka amalan rutin istilahnya. Itu bisa menjadi syafaat, Pak. Nah, iyana 10 Muharrangnge makanja ladde yonroi sitongenna mappanre sibawa yonroi mappuasa. Jadi appuasaki ko bajai, appanre tokki. Nah, iyana tu ampai suroki mappeca. Iya di mampu e to. Iya ko de tamampu, iya di mampu aja na tappeca appanre loppo istilahna. Ya appanreki. Kemudian makkedaka onna keluargata tabagi-bagiangi, tapenrei balancana baineta. Tatambai di balancana supaya magai mega-ega aga-aga nelli nawedding massidekka. Kan makkiro ko menrei balancana to. Ko ipenrei balancana baine di yalengi tu ko siddi mi juta biasa yalengi nale di 2 juta pasti mega-ega tu aga-aga nelli. Iyana tu nawedding nassidekkang. Makkiro, makkiro. Apa iya tu peca pitung rupai wita masala-sala to. Engkani kacang ijona, engkani loka lolona, engkani lenga cenninna, engka mana sigaru. Itu? Tapi barakka'na tu 10 Muharram. Onrong sitongenna ipassalama sininna Nabi, makkeda tau panrita, esso makanja iya tu. Tapi engka tau masalah. Esso agi-agi nomporangi uleng Muharram de nolai. Engka. Esso aga jero biasa nomporangi 1 Muharram? Esso Sattu. Nasengi nakkasa taung. Usappa-usappa okko kitte, okko gibo sejarae. De uruntu iyaro. De uruntu'i. Ko tentang iyaro. Makkeda agi-agi nomporangi Muharram. Maja tu essoe. De. Justru iya makanjae mappammulai 1 lettu 10-na Muharram itu esso makanja. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga me mupammulai, pammulai wi okkoe. 10-na Muharram. Meko peletakan batu pertama makanja ladde okkoe. Meko mabbangu bola, pammulai wi okkoe. Melo ko lette bola baru, makanja ko 10-na Muharram. Magai nasaba onronna Nabi ipassalama, berarti makanja iya tu 10 Muharram tu. Tania essona, tania. Jadi tania de tu mabbicara esso, makkeda esso sining makanja, esso agi-agi natujui 10 Muharram. Iya ko Jumai natujui 10 Muharram. Iya tu makanja. Jadi tania essona bicara, tapi tanggalnya. Makanja, idi ko meki mappammula balu, konaro 10 Muharram ro, makanja tu. Apa okkui harui passalama Nabie. Onronna Nabi Adam, iyanaro wettu nitarima doanna Nabi Adam. Jadi tania esso, 10-na mi, wettunna mi. Tania essona. Jadi kapanpun aja takkeda, wah, esso sining. De, iya ko esso Jumai natuju 10 Muharram. Okkiro makanja, tania essona tapi tanggala'na. Makkiro. Pak, iya ko to melo mabbicara wettu makanja engka maneng. Makkedaka onna enneng, enneng essona lalenna sitaungnge. Engka to tu makanja wettu. Pallawangenna bangnge sibekka mae. Kenro-kenro. Iya lalo ko Jumai, tite gare. Kamisi areweng sebelum masuk maghrib Jumat. Jadi ko Kamisi areweng melo tama mangaribina Jumat engka wettu ko tu de nagenna siddi menne. Di situ pintu langit terbuka. Makanya ko malalengi lao masigi e na massalawa na tauwe gunakan untuk berdoa. De nakkeda kenroki, makkedami iyaro wettu. Kemudian imonrinna Jumae lettu assara. Kato wettu ko tu makanja. Sibawa ko tudangi pakkatobbae ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Makanja tu yonri millau doang. Karena di situ pintu langit terbuka. Imonrinna assara e ko Jumai sesudah sholat asar ba'dal maktubah fi sholatil asar. Jadi ko puraki massempajang assara aja ni rubah posisi tudangi. Masih dalam posisi tahayat. Lodongi. Kalalo salawa ko tibaca. Idi magala e massalawa, baca salawat itu 80 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu 80 kali. Sama dengan orang sholat sunnah selama 80 tahun lamanya. Jadi, ko tullei, tapi mega di biasa ko assara e, assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. Iya. Jadi, orang yang mau duduk berzikir itu luar biasa. Jadi, itu wettu, wettu miaro. Engka to tu onrong, iya ko onrong na imangi, makkedaki mihrab. Itu istimewa. Jadi, iya tu ko to melo millau doang, engka wettu, engka onrong, engka to nasaba keadaan. Engka to karena peristiwa. Moni manu'e. Makkeda Nabitta, ayam itu tidak berkokok kecuali dia melihat malaikat. Makanja tu yonroi millau doang, makkeda to panrita kega je oni manu yonroi millau doang. Ko oni manu melo mi mattello. Makkeda to panrita de tu noni manu ko mi mattello, makkoto mi. Yasengnge moni, engka tu tette 1 wenni. Moni tu. Tette 4 subuh, moni tu. Degaga poni wi noni. Ah, iyanaro namassu. Iyo, poko silellumi manu lai, iyo ko tu nappa moni tenaiya tu. Iyanaro. Jadi dena iya manenna oni manu e. Makkero. Madita. Jadi, iya tu namelo tette 12 itu moni manu e tu. Atau jam 12. Nasaba memang ternyata malaikat itu bisa dilihat oleh mata lensa mata ayam. Nasaba purai nataliti tekko Amerika, makkeda iya memang tu iya tu lensa matanna manu'e, dia bisa melihat sinar putih. Naiya cahayana malaika'e mapute. Sehingga de noni manu'e tu ko de nabettu no malaika. Noi malaika'e untuk sepertiga malam. Iyana tu nammoni, ko tengnga benni. Iyo poko pappiara manu, iya naoni manuna nasakkanja poninna, nabukkuni ulunna. Itu. Iyaro ko moni manu e to moto na makkasiwiang, to moto millau doang. Iya ko depe tulle moto e, liuni okon rotin rota millau doang. Ko de toto massempajang. Nasaba kan tempat turunnya, waktu turunnya malaikat. Wettu miro, engka to tu keadaan min jaufal lail. Engka tau panrita makkeda de na tengnga benni bawang, tau matinroe na tappa peseddi bawang. Biasa ki tu matinro tappa peseddi bawang tengnga benni to. Samanna de ga pateddu tapi, weh, motoki. Samanna de nengka to matinro. Tappa maringa sedding alele, samanna de nengka to matinro. Iyanatu nakkeda tinro iteddu okko malaika. Illau dongi, aja ni sellong rogi na to millau dong. Ya, makanja, to massu pole okko pintu e kele, buka pintunna tangae, natakku maccio anak coki aga coki indo coki giha. Maccio kui monrita nappa tettong okki olota, de naterru ki saliwenna pintu e, silempu i bawa garisi'na palanna pintu e, naleppa coki e tettong okko tu nappa nalepa ji riolonna nasappuru i rupanna illau dongi. Iyanatu ipodangngi Abu Hurairah makkeda, de nasappuru i rupanna coki e narekko de nisapu ko malaika pabbawa dalle. Iyanatu nakkeda tau panrita e riolo tau matoatta istilahnya, iya ko majjulu mate coki. Engka to makkeda ko majjenne'i, istilah manemmi. Padahal makkedami Nabitta ketika dia mengusap mukanya dengan kaki depannya. Biasa ki turun tu gacoki leppang okko tapas pintu leppang nappa nalepa ji riolona nappa tuli napakko rupanna. De natterru lo saliweng, okko mi pintu tettong, iyanatu. Wettu makanjala de ri milodong. Keadaan miro. Apa deni lao-lao ya tu cokini renre ni patettong okoro napa isu. Deni risseng. Tapi engka nengka wettu dan itulah tempat paling bagus berdoa. Waktu paling bagus berdoa. Tembus itu. Iya dena yang manenna. Itu. Jadi, iko to mabbicara wettu millau doangnge. Iya tosi ako meloki istighfar, makanja ladde yolona subuh. Engka wettu ko tu 10 menne sebelum tama subuh, okkoni ro istighfar. Apa Puang Allah Ta'ala namillaui. Wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iya ko Puangnge millaui pasti natarima. Iya talaomo nalengi, pada ko makkeda Pak Bupati, lao ko kantoroku, tette 4 walekko bantuang. Iya tangkamo tette 4, tette engka nalengi. Iya opo ko de istilahnya, iya tapi gau moi nasaba Puang Allah Ta'ala namillaui, tanniana idi mangillau, pigau bawang mani, Puangnge natarima. Nasaba alena suroi. Kega wettu iyaro, iya ko imsa i tau. Itu wettu makanja ladde. Massalawani ko masigi pa 5 menne melona tama wettu mappassalawani to. Ukura towi tero. Okoni ro makanja. Millau doang aga senna istighfar. Iyanatu na makanja ladde ibaca itu sayyidul istighfar. Pangulunna istighfar. Kuniro makanja ladde, namo ciceng mita baca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iya. Tapalamo to? Hah? Ke sta rekaman ni. Tugasna ro matu ro mokirengi. Iya. Jadi itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu paddoangeng, Pak, paterri bellisi gangka boro matanna. Degaga paddoangeng paterri bellisi boro matanna terri gara-gara Sayyidul Istighfar. Nasaba magai makkeda bellisi na degaga ya jama-jamakku esso wenni na iyami bawa pekkui carana te natama ranaka. Na iya ko nabacamui tauwe iye, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, iya nabacamui ummakmu Muhammad, namo cicami nabaca ko wenni, namate iya tu wennie, iya jamingi sa suruga. Iya ko naja nabacai ko essoi, na ciceng, natakko mate iya tu essoe, iya jamingi sa suruga. Jaminanna Puang Allah Ta'ala. Na niga melo jamingi, na dua mi tau wedding pajaming, Puang Allah Ta'ala mi na Nabitta. Iya ko Puang Allah Ta'ala pammase asenna, iya ko Nabitta syafaat asenna. Apa engka tu tokko suri monri, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de wisseng iya Muhammad. Tannia hatakku iya. Makkeda Nabitta ko tannia, tapi ummakku, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pe ko ummakmu Muhammad upattama itu. Jadi ketu. Iyanatu ampai tau yalengnge syafaat, Pak, tannia hatu tau raji makkasiwiang, tau madosa loppomi. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko de mullei, istilahnya de mullei tahang anu masalae, pegai salawatmu. Okko poro matu maddennuangeng. Itu. Pegai baca, membaca salawat lokko Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Meki patterrubangi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nasaba iyatu salawat manessa lettu. Manessa. Tellu aga-aga tu manessa ilolongeng. Nomoro siddi passidakka manessa ilolongeng. Cuma iyami passidakkae wedding okko lino, wedding tongka ko sori monri. Engka to tau nalolongeng dua-dua. Engka to tau okkomi ballino nalolongeng. Tapi manessa nalolongeng tae kanjana ko massidakka mui. Tette engka. Makanya ko kapere magala mabbere, tette malomo to atu agaganna iyalengi dalle. Tapi makkeda salama ga ko sori monri, de. Jaji namo iya tu caleg ko meloi mancaji caleg na toli mabbere, mabbere maccanna itu mattala golla kassi sibawa lipa. Tette nalolongeng decenna iya tu. Okko tomi atu lino. Tapi no ko sori monri dessang. Urusanna Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko niatna mabbere ro makkeda iya pe ko de ulolos mancaji caleg, terpilih mancaji anggota dewan, appalanna to na pabbereku tajeng, makanja niatna ro. Iko makkiro, nasaddeje usogo ite, meto mahammalengi aga-aga mamagi-magi gara-gara ero namacenning atinna naiya na toddo. Pade tau podangi makkeda toddo ka engka tarigu muala he. Itu, makkeda de walekko ko de, de walekko tarigu ko de mutoddo ka. Iyo poko mutoddo ka, walekko tarigu, iyo poko de to ka perjanjianna. Na bagia bawang kada engka passidakka e. Tapi ko engka tau panrita matika makkeda de. Iya nengka nomoro'mu koro sibawa gambara'mu, iyanatu yaseng. Itu. Jadi, tapi tette okko lino, iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko melo ko subbui jamu magampang, abassa bawanno. Iya nengka tau melo subbui jana, nengka tau liwe jana ampena. Iya ko melo ko pateddengi ampe majamu magampang, pegai bani passidakkamu. Tette teddeng. Makkotongeng ro wita. De nasala narampe to panrita, Pak, iya ko engka tau punggawa, liwe, pokokna makatongeng ja, tapi iya nabbere lemmo, tappa makkeda, "We, kanja patu yanu maka bessa." Padahal tau pakalasinna. Gitu. Ina teddingi iyaro jana. Gitu. Iya nama bessa mo tae. Makkiro. Jadi iya penting usampaikan makkeda de, manessa lettu iya tu, manessa engka pamalakna iya tu passidakkae. Yang kedua manessa lettu istighfar. Apa iya istighfar e tetap Puang Allah Ta'ala mi nonroi, de gaga leanna. De gaga istighfar de nalokko Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga salawat. Makkeda lalo to panrita pahakikie, iya tu salawat e namuka puji-pujian mite massalawa itarima to, nasaba malaika e metto mi lao dongengi. Oke. Onro ladde'na namuliakan Puang Allah Ta'ala Nabitta. Jadi, iyanaro amalan. Kemudian, aga biasa dipigau, tamani wettue. Aga biasa dipigau 10 Muharram, melli passero. Ha? Melli pattapi. Baki. Panteng. Jolo-jolo. Engka wallupaimi judulna. Engka bo hikmah pura ubaca. Iya 10 Muharram. Magi nelli tauwe, okkiro nonroi melli te agaga. Ternyata engka memang topa gunana dalam ilmu hikmah, bukan ilmu fikih, ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah berarti ilmu. Tapi ilmunya lari ke dalam, masuk ke manfaat. Biasa melli passerring. Makkedai okkoro ilalenna ro pura ubaca. Makkeda iya nengka passerring yelli okko 10-na Muharram. Laipasanre okko pintue naipangolo yase iya tu passerringnge. Deni pangolo yawa, pangolo yase. Ko passerring gemme i pangolo yase gemme'na. Nipasanre okko pintue. Iya nengka panga melo tama bolata, namo lalomi okko sideppe bolae tette tasedding. Iya ko melo paremmaki iya tu te de nulle, de na menanre paremma te ko tilala bolae ko engka passerring 10 Muharram nelli te napasanremu ko pintunna. Iya agagaewe tania haddesa, tania. Jaji makkadaka maki engka haddesana Nabitta tania. Tapi iyaro nataliti tau panrita dan ulama yang tembus. Kaya setembus. Naisseng makkada iya gunana iye. Kemudian, iya nengka passero, telli okko 10 Muharram, tataromui okko bempata, okko rowae, yako panteng atau rowae, pacuru yokoro, patamai laleng iyaro, sigaru wae, nappa tatutu. Aga gunana? Makkada koro tau panritae penjelasanna, pura de nakenna isehere iya tu tekko tu bola. Jadi iyaro passerringnge yelli 10 Muharram de metto nipake masserring. De napake tuli nagattummi okko sideppena pintunna. Mepi matinro napasanrei. Nalakkoamiro. Iyako pattapi nelli tauwe, biasaki mangkalinga makkada engka tau nasubbu kalimpau. Kalimpau birang, asenna dia kau kalimpau aga. Kalimpau. Iya nengka anak-anak nasubbu jing, itu makkedaki idi daekang. Ummi Sibyan, iya menemmo. Kalimpau. Iya nengka tau nasubbu jing, ala iya tu pattapie, tapoppangi. Nappa tabaca salawa, tapeppe i matteru iya tu. Mubba iya tu nana. Tapi pattapi yellie 10 Muharram. Iyana nala dasare, tapi ini ulama hikmah. Jajiga atau de, wallahu alam. Dero ya wakkada, elli pattapi, de. De wakkeda elli passero. Iyamiro tau panritae pura taliti secara hakiki, secara ilmu hikmah, nalolongeng yakkegunana sehingga dia menyampaikan, idi mani banonroi. Meloki gemmelli, makkada magi je nangka berarti engka tu mancaji sima itu pale. De. Iya tomi atu ko makkadaki sima nancaji sima. Itu. De. Gunana iyaro gagaero istilahnya makkada nasaba memang istimewa itu 10 Muharram, namo Nabi okuri passalama to. Namo Nabi e. Jadi, iya nengka aga-aga molli okoro 10 Muharram, engka tu barakana. Iyanaro nataliti ni tau panritae nakkoro. Idi meni bawang. De wakkada loki melli passero, de. Idi meni bawang. De to wakkada loki melli patapi, de. Tapi iya ko melo iyala sennuangenna, bettuangenna sero, passero, sero-sero ni amala madecengi mujamai. Patattambai je tu umuru'mu e. Iya tu pattapi, attapi-tapianni pangkaukang mumajae muabbeangi mutaroi makanja. Apa iya tu ko to mattapi roppona mi tu iyabbeangi taro makanjae. Deaga tau mattapi tu nabbeangi makanjae nappa nataro maroppo. To, jadi bettuanganna pattapi, pattapi-tapianni ampemu majae muabbeangi mutaroi makanja. Iya ko sennuangenna. Tapi iya ko manfaatna makironna. Sakira iyanaro pangoloangngi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala.